viewers, once again, apni sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video ko welcome kura first te janai di ase. Aji laga video te moikhan sob mili kena ekta kam kuribo mon jai ase. Etu kam tu ki ase? Moi para ekta topic chari dibo viewers khan apni khan ke. Apni khan moi laga topic opor te morom para comments dibi. Moi laga previously uploaded videos khan ke apni khan ekdam valuable, valuable comments khan di kena ase. Etu sai kena, etu puri kena moi bishi learn kura ekta ase. Etu para aji bi apni khan laga madad lagi ase. Moi para topic ekta chari dibo, etu opor te apni khan comments kuribi. Etu laga comments bhal para analyze kura piche te moi etu laga same topic opor te video tu loi kena ahibole ase. Etu para apni khan sob ke comments kuribole request kura, apni khan laga opinion share kuribole request kura janai di ase. Topic tu kinaka ase? Topic ki kobo na kinaka kobo, moi bi iman tu sure nai de. Hoile bi topic ki lobo de. Topic tu inaka thakise. May 6, 2024 laga Nagaland newspaper te apni khan bi dikhi thakibo. Tate graffiti te, graffiti mane etu front page te, newspaper laga front page te niche bottom te ekta column te tate saying khan likhi, etu ke graffiti koi naki. Tate eneka likhi kena thakise. His grades are such that he won't be qualified to get admission even to theologian college, likhi kena thakise. Etu laga opor te apni khan laga point of view ki ase? Moi laga bhabana tu hoile, eni kobi, for taking an example, busti. Busti tu kun para administered kore? Village council aru church para administered kore. Church khan para napongcha jaga busti khan para kore, council khan para. Council khan para kuribole napara, church khan para kore. Eneka busti tu administered kore. To sob jaga te eneka ekjon ekjon ke respect thaki kena, ekjon ekjon ke mutual understanding kuri kena, secular education lua manu khan para bi to theologian khan ke respect, theologian khan para bi to aro secular education lua khan ke respect, ekjon ekjon ke etu tu bia ase, etu tu bhal ase, etu tu high ase, etu tu low ase nakoi kena eneka thakile bhal ase naki, eneka bhabana ekta ase. Etu para viewers khan, apni khan ke request kuribo mon howa tu hoile, secular education lua manu khan para theologian khan ke kinaka respect kuribo, aro theological education lua manu khan para bi tu secular education lua manu khan ke kinaka respect kuribo, aro taijon mutual understanding para aro taijon eki logote kam kuri kena moikhan laga society tu kinaka forward te loi jabo. Etu laga opor te apni khan laga comments lagi ase. Apni khan para comments dia piche te etu comments khan collect kuri kena etu laga same topic te moi parise koile kali video loi kena ahibo. Etu para viewers khan, apni khan ke request kura nisna, hope ase ki apni khan laga valuable comments tu rakhibo koina. Aji laga video eman ses kuri ase, apni khan laga comments ke rukhi kena thakibo. Thank you everyone for watching my video and see you on my next video.